baba baratumize bunguri tukiri bazima. Ubwo umujinya wabo wacanwaga kuri twe. Aleluya. Amina. Ubwo umujinya wabo wacanwaga kuri twe, Imana ishimwe. Amina. Aleluya. Amina. Imana nihimbazwe. Amina. Iyaba Uwiteka Jimmy atari we wari mu ruhande rwawe, Yego. ubwo ababisha baguhagurukiraga baba barakumize bunguri ukiri muzima, ariko Uwiteka nahimbazwe. Amina. Utaragutanze wowe ngo ube umuhigo w'amenyo yabo. Imana ishimwe. Amina. Turashimira Imana kizi ko ari ibintu biduhiga. Turashimira Imana kizi ko ari ibintu biturwanya. Haleluya. Amina. Aya magambo tuyasomye muri Zaburi, inkuru za Dawidi murazizi. Yego. Dawidi yarahizwe. Haleluya. Amina. Dawidi yarashakishijwe. Dawidi yaciye mu bintu bikomeye. Haleluya. Ariko Imana yera iza kumurengera. Imana nihimbazwe. Kandi Dawidi yarasuzuguwe. Amen. Amina. Dawidi yarasuzuguwe. Tekereza ukavuka mu bana benshi, akaba ari we bakuramo ngo ujye kuragira mu ishyamba. Icyo ni igisuzuguro gikomeye. Kandi iyo usomye Bibiliya itubwira ko Dawidi ntabwo Isa yegeze amwemera, ariko yera iramwemera. Haleluya. Nubwo abantu batakwemera, ariko Imana ikwemera. Imana ihimbazwe. Muririmbyi yuzuye umwuka aravuga ngo ubwo umwami Yesu ankunda. Ndamahoro. Yesu ankunda. Ubwo umwami Yesu ankunda, no mu byago nzaririmba. Haleluya. Naho ndiho uyu mwanya Emerance, naho napfa nzi ko nkundwa n'Uwiteka. Haleluya. Ndamahoro. No mu byago nubwo byaza, ubwo umwami Yesu agukunda, komera. Imana ihimbazwe. Nubwo ibibazo bihari, humura. Ubwo umwami Yesu agukunda, Imana